trước chúng ta sẽ có câu hỏi chung. Ачём ребята говорили? Ачём ребята говорили? À, câu hỏi đó khi viết ra nó sẽ như thế nào? Mình sẽ viết ra cho bạn xem đấy. À, tác vụ. Tác. Chúng ta sẽ viết câu đó. Ачём? Ачём? Đấy. Ребята говорили. Ачём ребята говорили? Các bạn nói về vấn đề gì vậy? Nó. No. Có nói được không nào? Đấy. Я забываю. Да? А, ты уже забыл, да? Да. А, так. А, chúng ta có cái bài đọc này đấy. À đây, chúng ta có bài đọc này. Вот. À, thế bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đọc lại một chút này, để nhớ cái bài đọc này. Em đọc này. Друзья. Друзья. А вы не забыли, что у Хусейна завтра день рождения? Да. Ой, у меня это совсем вылетело из головы. Из головы, из головы. Из головы. Да, из головы. А я уже купил ему подарок. Да. Но мы же хотели сделать общий подарок. Общий подарок, да. А что ты ему купил? Фотоальбом. Да. Но можно купить еще что-нибудь? Да. Хорошо, давайте решать. Может быть, купить ему красивый дорогие шахматы. Да. Дорогие шахматы. Да. Нет, это не для него. Да. Он не может долго сидеть на одном месте. Да. Так, фотоальбом уже есть. Я советую купить ему большой букет цветов. Цветов. Да. Кто же дарит мужчинам цветы? Да. Кстати, а сколько ему лет? Завтра ему будет 28 лет. Только 28 лет? А меня уже 31 год. Угу. А тебя, Ирина? Рамон, женщинам нельзя задавать этот вопрос. Да. Так что не подарит Хусейну. А он любит классическую музыку. Может быть, подарит ему кассеты. Мне кажется, я знаю, что ему нужно. Он не будет играть в шахматы. Да. Ему не очень нравится классическая музыка. Да. Ну, он с удовольствием фотографирует. Фотографирует, да. Фотографирует. Да. Я думаю, он будет рад, да, если подарить ему новый фотоаппарат. Да. А, thế tại sao em lại nói я думаю? Rất nhiều bạn ở Nga nói sai cái từ này, đấy. Я думаю. Я думаю, да? Да. Mm. Em nói я думаю, giống như cộng đồng người Việt thì mình nói cái câu đó, đấy. À, nghe nó ngộ đúng không, đấy. À, я думаю, đấy. Я думаю, đấy, đúng không nào? À, vậy thì phải lưu ý trọng âm nhé, không có là nghe nó ngộ lắm đấy, đấy. Đấy có một tác. Хорошо. Так вот, ну все почитали, почитали. И о чем говорили? Chúng ta có từ gì đây? Подарок. Đấy. Подарок. Vậy thì câu hỏi. О чем ребята говорили? Ребята là gì? Cái từ ребята có nghĩa là gì? Là bạn bè. À, bạn bè. Đấy. Ребята là bạn bè. À, о чем ребята говорили? Các bạn nói về cái gì vậy? О чем ребята говорили?
Ребята говорили, Да. что... Ребята говорили о... Общий подарок. Thế nên em muốn dùng từ option thì là option. Подарки, об общем подарке для кого? Для Хусейна. Для Хусейна, đấy. À đó. Các bạn nói về món quà tặng chung cho anh chàng Hussein đấy. У кого будет день рождения завтра? У кого будет день рождения завтра? No. À, câu hỏi. У кого будет день рождения завтра? Ai có ngày sinh vào ngày mai? У кого? У Хусейна. У Хусейна. À, у кого? Câu hỏi. У кого? У Хусейна. Đấy. À, đó. У меня. У него. У нее. Đấy. У нас, у вас. À, đó là cái cách sử dụng giới từ у ở cách 2 cộng với các đại từ nhân xưng để chỉ rằng là ai có cái gì đó. Đấy. У меня день рождения. У кого день рождения? Đấy. Đó. Так вот. À, хорошо. Что Клаус уже купил ему в подарок? Что Клаус уже купил Хусейну в подарок? Клаус дал ему cái gì? Клаус. Что он купил уже? Клаус купил фотоальбом. Фотоальбом, да? Клаус Фотоальбом. купил фотоальбом, да? Да. Хорошо, Клаус купил фотоальбом. Так, какой подарок решили сделать, ребята? Какой подарок решили сделать? Ребята решили сделать общий подарок. Общий подарок, да? Они решили сделать общий подарок. А что Том предлагает купить? Что Том предлагает купить? Купить. Том предлагает купить красивые дорогие шахматы. Том предлагает купить красивые, дорогие шахматы. Да? Том предлагает купить красивые, дорогие шахматы. А, хорошо. А почему Сира была против? Почему она не согласна? Потому что Хусейн не может долго сидеть на одном месте. Вместе, да? À, bởi vì là chúng ta sẽ nói là gì? Bởi vì tạp потому что Sirpa считает что đấy bởi vì Sirpa cho rằng đấy có từ считает Sirpa считает có động từ считает đấy động считать động từ считать có nghĩa là cho rằng tạc потому что Sirpa считает что Хусейн не может долго сидеть на одном месте. Thế vậy thì cái động từ считать chúng ta có động từ считать вот так. А где это? Я написал. Так. Вот. Вот тут. Chúng ta sẽ viết ở đây đấy. Считать. Đây là từ считать. Вот так. Đấy. Считать có nghĩa là coi rằng, cho rằng. Đấy. Я считаю. Đấy. Ở chúng ta nói gì nào? Я считаю, ты считаешь. Đấy. Vân vân. Đấy. Вот так. Вот đấy. Считать. Đúng không? Я считаю, считаю. Đấy, chúng ta nhìn thấy tập hợp từ sở chờ. Tập hợp từ sở chờ đây chúng ta sẽ đọc thành sở, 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 sở. Đấy, я считаю, ты считаешь. Đấy, ты, ты, считаешь, он считает. Đấy, мы считаем, вы считаете, они считают đấy. Вот так, вот đấy. Đó chứ nào, vất tạc.
Ну вот так. À, вот так. À, хорошо. À, thế như vậy là gì? Đây là chúng ta có hai cái động từ đây. Chúng ta viết riêng hai động từ rồi đấy. Вот, потому что Сирпа считает, что Хусейн не может долго сидеть на одном месте. Поэтому, если купить шахматы, он играть не будет, да? А так. А что Ирина предлагает? Ирина, что она предлагает? Ирина предлагает купить большой букет цветов. Цветов, да? А, да? А что Сирпа сказала насчет этого? À, có câu chúc насчет этого, да? À, đó. Nên câu là что Сирпа сказала насчет этого? À, có từ насчет этого. Насчет этого là cái gì vậy? Насчет этого là nói về cái chuyện đó, đấy. À, đúng không? À, что она сказала насчет этого? À, Sirpa nói gì về cái chuyện đó? Sirpa сказала. No. Sirpa сказала, что Не дарят. цветы мужчинам. Да, не дарят, Не да? дарят. Не дарят, да? Не дарят цветы мужчинам, да? А, хорошо. А что решили в конце концов? Что решили в конце концов купить Хусейну? À, chúng ta có tập hợp mới, đó là tập hợp в конце концов. В конце концов. В конце концов. Có nghĩa là cuối cùng thì họ cũng đã quyết định mua cái gì? Что решили в конце концов купить Хусейну? Đó. À, thế nào là căn xe, căn sộp? À, chúng ta có cái từ ca nhiệt. Đấy. Ca nhiệt. Ca nhiệt. Ca nhiệt đó là cuối cùng. Đấy. À, thế là khi mà ca nhiệt này, khi mà dùng ở cách 6. Đấy. Cuối cùng. Khi mà dùng ở cách 6. Chúng ta nhìn thấy đây có đôi ye này đấy. À, có chữ ye ở đây đấy. Khi mà chúng ta thêm giấy từ vờ vào đây. À, để nó thành ở đây là gì? Vờ. Can xẻ. Thì cái chữ ye này nó bị biến mất đi. Đấy. Vờ căn xe. Căn xe của cái gì? À, căn xe của căn sử. Căn sử. Căn sử là những cái cuối cùng. À, tức là ở cái cuối cùng của những cái việc cuối cùng. Em hiểu chưa? Vờ căn xe. Căn sộp. Căn sử này là căn sộp. Nó biến thành cái hai số nhiều. Căn sộp. Đấy chưa? Đó. À, thế vậy thì ý nghĩa trực tiếp của nó là gì nào? Ở cái việc cuối cùng của những cái việc cuối cùng. Thì chúng ta gì sang tiếng Việt là gì? Cuối cùng thì... À, em hiểu chưa? Vờ căn... Что решили в конце концов купить Хусейну? À, cuối cùng thì người ta đã quyết định mua cái gì cho anh thằng Хусейн? Đấy. À, chúng ta trả lời sao? В конце концов решили. В конце концов решили. Đấy. Nó. Nó. Что решили? Что? В конце концов решили. Решили. Đấy. Купить. Новый photo aparat đấy đấy à, в конце концов решили купить ему новый фотоаппарат đấy à, вот так вот đấy à, так вот хорошо хорошо à, nó вот đến đây thì chúng ta đã cùng thấy là gì nào à, đó là à, так, đó là cái bài học của chúng ta đấy à, đó. Ну вот мы уже почитали, ответили все вопросы. Thế như vậy, em chỉ còn lại một phần nữa là gì? Là em cần phải đọc cái đoạn này đấy, cả cái đoạn hỏi đáp này nhiều lần đấy, để làm sao mà chúng ta nhớ được thôi. Хорошо, đấy. À, ta gọi. À, хорошо. À, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem một cấu trúc câu mới. À, đó là мне тебе ему нужно надо нравится. Cấu trúc нравится chúng ta đã học chưa? Cấu trúc нравится. Nhớ lại nào. Đâu rồi? Đã học rồi. Học rồi đấy. À, thế bây giờ em nói giúp thầy một câu là tôi thích cái ô tô. Меня нравится машина. Мне нравится машина, да? Мне
Нравится машина, да? Мне нравится машина. А, đó. À, em nói là tôi rất thích những ngôi nhà mới. Мне нравится новая дом. Дома, да? Новые дома. À, đấy. À, nói như thế thì em sẽ thấy em yếu cái gì đấy. À, em yếu cách biến đổi sang danh từ số nhiều đấy. Nếu mà yếu thì chúng ta phải lưu ý xem lại đi đấy, đừng chờ đợi. Yếu là phải xem lại luôn đấy. À, như nào? Вот мне нравится новые дома. À, новые дома, đúng không? Đấy. Вот так вот. Мне очень нравится новые дома. À, хорошо. À, thì vậy thì đó là cái cấu trúc với Nravitsa thì chúng ta phải sử dụng với cách 3. Ở đây chúng ta thấy cách 3 đây. Đấy. Đây là cách 3. Đấy. À, thế bây giờ có cái cấu trúc thứ hai, đó là cấu trúc với trạng từ. Cấu trúc đó là trạng từ nужно, надо. Нужно và надо. À, нужно. Đấy. Нужно. Вот так. Вот так вот. Đấy. Нужно. Và cấu trúc thứ hai là cấu trúc надо. Надо, нужно thì cũng vậy đấy. Надо. À đấy. Chỉ có điều нужно thì là cần thiết, надо thì là nên, nên làm cái việc gì đó. Nên chứ phải là cần thiết lắm đấy. À, nên thôi, cậu chỉ nên làm thôi chứ còn cậu có làm hay không thì tùy. Thế còn nужно thì dứt khoát nhất thiết là phải làm rồi đấy. Đó. À thế bây giờ đứng trước nужно và надо thì nó phải sử dụng ở cách 3 đấy. Sử dụng cách 3. Đó. Nhưng mà đây là gì nào? À, cách 3. À, cách 3. Đó. À, cách 3 đây chúng ta có thể biểu hiện là gì? À, ví dụ như là cách 3 chúng ta có thể là mình nhé đấy, mình nhé, chi bé đấy, dê mú đấy, dê đấy, vam vam, nam đấy, đó và im. À, đó là các đại từ ở cách 3. Vất tạc vất tạc. À, vất tạc. Thế bây giờ nói tôi cần phải làm cái gì nữa? Tôi cần phải uống thuốc hàng ngày. Tôi cần phải uống thuốc hàng ngày. Uống thuốc принимать лекарств каждый день. Tôi cần phải uống thuốc hàng ngày đấy. Đó. À đó. Ý là nói tôi cần phải học tốt môn tiếng Nga. Мне нужно хорошо учиться. Да, а мне надо хорошо учить русский язык. Đấy. Мне надо учить, хорошо учить русский язык. Tôi cần phải học tốt môn tiếng Nga. Đấy. Đó. À, tiếp theo nào. Мне надо хорошо учить русский язык. À, tiếp theo. Tôi cần phải mua thực phẩm trong ngày hôm nay. Mua thực phẩm là gì? Mua. Mua là gì? Купить. Thực phẩm là gì? Продукт. Продукт. Tươi đấy, thường dùng ở số nhiều đấy. À, mình nên nút là купить продукты ngày hôm nay. Сегодня nhỉ đấy. Mình nên nút là купить продукты сегодня nhỉ đấy. Đó, đúng không nào? Đấy. À, đó là нужно. À, đó. Нужно có nghĩa là cần thiết phải làm cái việc đó đấy. À, đó. Так вот, ở đây chúng ta có нужно. Thế bây giờ надо, надо là nên thôi. Đấy. À. À, cậu cần phải mang cái ô theo người đi. Mang là gì? Взять. Dồn. Đấy. Sợ. Xa bồi. Đấy. Может быть. Может быть. Дождь. Đấy. Cậu cần phải mang cái ô theo người. Может быть дождь. Đấy. Có thể là trời sẽ mưa. Đấy. Надо взять зонт с собой. Может быть дождь. Đấy. À, cần phải gì nữa nào? Cậu cần phải gì? Ví dụ nào? Nghĩ ra một câu gì đó nào? Nó. Hàng ngày em cần phải làm gì? Cần phải dậy sớm. Вставать рано, đấy. À, надо вставать рано и делать зарядку. Зарядку.
cool đấy. À, cần phải dậy sớm và tập thể dục đấy. Idealat utrenyuyu utrenyuyu zaryadku. Cần phải dậy sớm để tập thể dục đấy. Надо вставать рано и сделать утреннюю зарядку. Đấy. À, đó. À. Mỗi ngày cần phải uống 2 lít nước. Надо пить 2 литра воды каждый день. Đấy. À, các bác sĩ khuyên như vậy đấy. À, như vậy cái này là надо thôi chứ không phải là нужно. Надо có nghĩa là uống được, chả uống được. Đấy. Đó. Надо пить 2 литра воды каждый день. Thế vậy thì cái mức độ của надо nó là nhẹ nhàng hơn đấy. Нужно thì dứt khoát là phải làm rồi đấy. Em hiểu chưa? Rất tạc. À, хорошо. Thế như vậy em thấy ở đây là gì nào? À, cấu trúc của nó là gì? Đứng trước нужно, надо và нравится phải sử dụng ở cách 3 đấy. Đó. Thế còn đằng sau của nó thì chúng ta sẽ dùng động từ nguyên thể. À, принимать đấy. Учить, đúng không nào? Купить. Đó. Взять. Вставать và пить đấy. Đó là những động từ nguyên thể. Хорошо. Tiếp theo chúng ta sẽ xem ở đây. Trong phần này chúng ta sẽ cùng tham khảo các tên gọi của các tháng ở trong năm đấy và cách sử dụng chúng vào trong trong câu. Так вот, đấy. À, chúng ta có các tên các tháng nào. À, ở đây có 4 tháng mùa đông, зима. À, mùa đông là зима. Mùa xuân là весна. Mùa hè là лето, và mùa đông là mùa thu là осень đấy. Đó. Thế vậy thì 3 tháng của mùa đông: декабрь, январь, февраль đấy. À, đây là декабрь là tháng 12, январь tháng 1, февраль tháng 2 đấy. Đó là 3 tháng của mùa đông. 3 tháng của mùa xuân: март tháng 3, апрель là tháng 4, mai là tháng 5 đấy. 3 tháng của mùa hè: июнь, à, tháng 6, tháng 7, август tháng 8 đấy. Và 3 tháng cuối cùng của mùa thu: сентябрь, октябрь và ноябрь đấy. Đó. À, thế bây giờ em sẽ đọc thì em nghe nào. Đấy. À. Tháng 12. Декабрь, да. No. Январь. No. Февраль. Да. Март. Апрель, да. Май. Июнь, да. Июль. Июль, да. Август. Сентябрь. Октябрь. Ноябрь, да. À, đó. Thế bây giờ đó là tên các tháng. À, còn bên này là gì? À, đây là các mùa trong năm: зима, весна, лето, осень. Đấy. À, đó. Thế bây giờ người ta muốn dùng các mùa trong năm mà chỉ thời gian mà nó xảy ra cái sự việc hành động gì đó chẳng hạn. Ví dụ như là mùa vào mùa đông, di mồi đấy, di mà là mùa đông, vào mùa đông di mồi. À, đây nó dùng ở cái năm này chứ nào. Đấy. À, mùa hạ, à mùa xuân, весна, весной. Mùa hạ, лето, летом. Mùa thu, осенью đấy. À, nói bây giờ vào mùa thu thì lá vàng đấy, lá vàng rơi. Vào mùa đông thì tuyết rơi đấy. À, đó, đại khái là như thế. Thì lúc đó người ta sẽ dùng là danh từ ở cách năm đấy. Thế còn muốn chỉ vào cái sự kiện mà nó xảy ra vào cái tháng nào đó trong năm thì người ta sẽ dùng giới từ v ở cách 6 đấy. À, đó, ở đây chúng ta sẽ đọc như nào nào. V декабре. À, v đấy, v декабре. Phụ âm d là phụ âm hữu thanh cho nên đây v vẫn đọc nguyên v декабре. À, thế còn nếu như đứng đầu danh từ mà chỉ tháng mà là một nguyên âm thì chúng ta sẽ nối liền âm luôn đấy. À, đây sẽ là vian
đọc là vian varie, vien varie, vien varie đấy, với chữ cái brie, vien varie. Chữ v này đứng trước chữ nó bị biến thành chữ f, cho nên là khi mà giới từ này đứng ở đầu từ tháng 2 thì sẽ đọc thành một chữ f đấy. À, ta đọc fivranli, không đọc là vờ fivranli, đọc là fivranli. À, đọc lấy đọc theo đọc em nghe nhé. Vujicabrie, vujicabrie, vienvarie, fivranli. Đấy, như là đọc luôn fivranli, không đọc là vờ fivranli đấy. Đó, thế là sang 3 tháng của mùa đông. Thế sang 3 tháng mùa hè nè. À, 3 tháng mùa xuân nè. Đây lại đọc là v mà nó chia, v mà nó chia. Vaprieli, vaprieli. V mà y đấy, đây v, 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 v đấy. Bởi vì sao? Âm m nó không ảnh hưởng đến cái sự phát âm của âm v đấy. Cho nên chúng ta đọc nguyên bản như thế. V mà nó chia. Vaprieli, v mà y đấy. À, tiếp theo nào. À, đến 3 tháng của mùa hè thì tất cả đều bắt đầu bằng tên tháng đều bắt đầu bằng nguyên âm, cho nên là chúng ta đọc liền luôn. Viu nhẹ. Viu lẹ. Và gusche. Đấy. Viu nhẹ. Viu lẹ. Và gusche. À đó. Tiếp theo nào. Bây giờ 3 tháng của mùa thu thì phụ âm v đứng trước phụ âm s thì bị biến thành vô thanh, cho nên đọc là xin chia brie, xin chia brie, vác chia brie, v này à brie đấy. À, n không bị ảnh hưởng, không ảnh hưởng đến phụ âm v, cho nên là vẫn đọc là v này à brie đấy. À, bây giờ thì đọc lại tất cả nhé. V di ca brie, viên va rie, phi va lie, v mà chia, va brie lie, v mà ye, viu nhẹ, viu lie, va vu chia, xin chia brie, vác chia brie, vứt nay brie. À đó, bây giờ em đọc nè, em đọc thử nè. Brie trọng âm dây đằng sau. Vichikapri Da. Pianvaria Da. Fevralia Da. Vmartia Da. Vaprielia Da. Vmaia Da. Viunia Da. Viulia Da. В августе, Да. в сентябре, Сентябре, чаом. в сентябре, Да. в октябре, в октябре, в октябре, Да. в ноябре, в ноябре. Да, в ноябре, да. А, đó. Rèn luyện cái cách mình đọc trọng âm cho đúng đấy. À đấy. Xin chia brie, ác chia brie, vắt chia brie, nay brie đấy. Đó. A tác vụt. À, хорошо. Đến đây thì chúng ta đã cùng nhau đọc xong cái phần tên tên tháng đấy, và cách sử dụng chúng đấy. Tạ. Хорошо. Tạ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau luyện nói một chút nào. Сколько вам лет? Сколько вам лет? Мамуля. Да. Сколько вам лет? Мне 15 лет. Да. Да. Да, сколько я знаю, да? А, quan trọng là mình xem là bạn có lúng túng hay không đấy. Đó. Thì bạn thấy là gì nào? Cái cách người ta hỏi tuổi là gì chúng ta quên mất rồi đấy. À, cách hỏi tuổi. À, đó là câu hỏi tuổi. Сколько вам лет? Сколько? Đấy. Вам лет. Đấy. Сколько вам лет? À, đúng không nào? À, hoặc là сколько тебе лет? Khi trả lời мне chấm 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 đấy liệt đấy мне biết nát rất liệt đấy, đúng không đấy tạc. À đó, thì đây là gì nữa? Đây là cách ba này đấy, đây cách ba, sau đó chúng ta nói số từ đấy. À, và chúng ta trả lời đúng là đấy. À, em bị lúng túng ở chỗ này đấy. Сколько вам лет? Сколько тебе лет? Мне 15 лет. À, bây giờ câu hỏi tiếp theo. Сколько лет вашему папе и вашей маме? Сколько лет вашему папе и вашей маме? No. Моего
маме, А. а моего папе, Да. No. Số từ. Đấy. À, như vậy ở đây phải nói, em phải nói là gì nào? Mayemu papie. Đấy. Đấy. Ý. Mayei. Má mẹ. Đấy. À, bao nhiêu tuổi đó đấy. À, thì chúng ta nói đây đấy. Tạc. Đấy. Tạc. À, tạc. Rất sâu. À, tiếp theo. Câu hỏi tiếp theo. Cái này chúng ta sẽ để ý sau. Đấy. À, tạc. Что вы обычно дарите родителям? Что вы обычно дарите родителям? À, câu hỏi đó có nghĩa là gì? Em thường tặng cái gì cho cha mẹ? Что вы обычно, дарите родителям? Em thường tặng cái gì cho cha mẹ mình nào? Я обычно дарю Я обычно дарю. подарок. No. Я обычно дарю. Tôi thường tặng cái gì? Подарок. Подарок. Да. Ну, конечно, мы дарим подарок, да? Lẽ dĩ nhiên chúng ta tặng quà tặng rồi, нhưng mà quà tặng đó là gì? Quan trọng đó là gì? Светы. À, свет ты, đấy. À, обычно мы дарим свет ты, đấy. À, đó. Ну, так вот, хорошо. À, так вот. À, так, что вы обычно дарите друзьям? Em thường tặng gì cho bạn bè? Что вы обычно дарите друзьям? Я обычно дарю Дарю, да. Я обычно дарю друзьям. я не дарю Но ничего не дарите. Но что мы обычно дарим друзьям? Chúng ta thường tặng gì cho bạn bè? в подарок Подарок. Quà tặng. Ну что мы vào sinh дарим? nhật này. Но Vào sinh nhật thì nói thế nào? à, дарит подарок на день рождения. Tặng cho cái gì thì người ta dùng giấy từ na. На день рождения, на день рождения. À, đó là quặng, tặng quà cho ngày sinh nhật. На день рождения, đấy. На Новый год, đấy. À, что вы обычно дарите друзьям на Новый год? Các bạn thường tặng gì cho em thường tặng gì cho các bạn vào năm mới? Em thường tặng gì cho các bạn vào ngày sinh, đấy. На день рождения, на Новый год, đấy. Đó. À, đại khái là như thế. Хорошо. Thế bây giờ câu hỏi. Что обычно дарят тебе? Что обычно дарят тебе? Người ta thường tặng cái gì cho em? Что обычно тебе дарят? No. Nó bây giờ nhìn quanh xem các bạn đã tặng cho mình những thứ gì rồi nào. Nó. Hay là không tặng cái gì? Có tại nhưng mà em không biết từ đó trong tiếng Nga tức là gì. À, thế em nói đó là cái gì? Dụ chuyện. À, nó cứ nhì ghi. Em thừa biết cái từ đó rồi. Đấy. Chuyện cũng là cái như ghi Em thấy cái nhì ghi thì chuyện nó là quyển sách thì em cứ nói nó là quyển sách. Đấy. Đúng không nào? Đấy. được. À, đấy. À, chuyện đó là gì? Raska gì chúng ta biết rồi. Raska gì chúng ta biết rồi. Đấy. À, đúng không? Đấy. Đó. À, đúng không nào? Tiểu thuyết là gì? Raman. Đấy. À, đúng không? Thế với dự sách sách chuyện nó có thể là như vậy đấy. Đúng không? Được. Đấy. Ô ta quật đấy. À, đó. À, хорошо. À, хорошо. À, так вот. À, так, только дарят только книги, да? Thông thường chỉ tặng là sách thôi đấy. Đúng không? Да, ну вот так. А, хорошо. А, так, а когда у тебя будет день рождения? Khi nào, vào tháng nào? А, в каком месяце? В каком месяце будет день рождения? В мае. А, в мае, да?
в мае. Да. А, так, в мае. И что родители подарили тебе на день рождения? Что родители подарили тебе на день рождения? На день рождения. À, cha mẹ đã tặng gì cho em vào trong cái ngày sinh nhật của em vừa rồi? No. Không nhớ được nữa à? Они подарили деньги и все, я уже все скушал, да? Cha mẹ tặng em tiền, em đi ăn hết rồi đấy. Đấy. Да. Nước хорошо. Thế vậy thì cái kinh nghiệm để mà nói như thế là gì nào? Kinh nghiệm để nói tiếng Anh đấy. Ví dụ như bây giờ thầy cô giáo ở ở trường hỏi em như thế, dứt khoát là em phải trả lời, em không thể ậm ừ được đấy. Thế vậy thì em hay nói, em cứ nhìn thấy bất cứ một cái gì nó đập vào mắt mình nói luôn đấy. Đấy. Они подарили мне красивую ручку, đấy. Ручку. Họ tặng cho em một cái bút rất đẹp đấy. Đấy. Они подарили мне хороший роман, хороший детектив. Chúng ta biết từ này rồi, детектив. Đó là gì nào? Đó là chuyện trinh thám. Đấy. Так. Или что? Или билет в кино, tức là tặng cho em một cái vé đi xem phim đấy. Đó, đúng không nào? Đó, thế vậy thì kinh nghiệm là gì? Nghĩ ra một cái gì đó thật dễ dàng, đơn giản mà chúng ta nói đi. Đấy. Велосипед, tặng cho em một cái xe đạp đấy. Или телевизор, tặng cho em một cái tivi mới đấy. Вот так вот. Đấy, хорошо. Вот так. Đó. Đây, kinh nghiệm là gì? Đừng có im. Nói tiếng học ngoại ngữ thì nó phải nói nhiều đấy. Хорошо. Так, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem một cái cấu trúc câu mới. Cấu trúc câu mới của chúng ta đó là Давайте поедем. Chúng ta hay rủ nhau bạn bè đấy. Давайте поедем. Đó là cái cấu trúc này là cái gì vậy? Вот. Cái này nhìn thấy là Давай поедем. Thế gồm có Давай đấy. Và nó gồm có Давай và gồm có cái cấu trúc thứ hai đây. Đó, đúng không? Đấy. Chúng ta nhìn thấy cái cấu trúc thứ hai, tức là cái thành phần thứ hai đây. Thành phần thứ hai nó là cái gì vậy? Đấy. Давай поедем. Thế như là đấy. Đó. Вот так. Давай поедем. Đó thì cái thứ hai này em nhìn thấy đó là gì? Đó là một động từ đấy. Cái từ Давай này thì lúc nào nó cũng như thế này, Давай hoặc Давай chia. Давай thì nói với bạн bè, Давай chia là nói với số đông bạn bè đấy. Đó bây giờ có mấy mấy bạn cùng đứng với nhau, thế bảo bây giờ chúng ta cùng đi xem phim đi. Давай пойдем поедем в кино. Давай пойдем в кино. Đấy. Рамон, давай поедем в воскресенье за город. Có cấu trúc за город. Ra gần đó là đi ra ngoại ô thành phố đấy. Ra gần Gorod là thành phố. Ra gần là đi ra ngoại ô thành phố đấy. Nếu các em tự học thì các em sẽ không hiểu được cái ý nghĩa của cái tập hợp từ này đấy. Bởi vì sao Gorod là thành phố, ra gần là cái gì các em không hiểu đấy. Ra gần có nghĩa là đi ra ngoại ô thành phố chơi đấy. Đó. Давай поедем в воскресенье за город. Thế vậy thì cái mà chúng ta để ý đây đó là cái cấu trúc Давай поедем. Nó là cái gì vậy đấy? Đó là cái cấu trúc đa vài. Đó là đa vài cộng với động từ hoàn thành thể đấy. Cộng với glagol là động từ. Совершенного вида. Glagol совершенного вида. Động từ thể hoàn thành chia ở ngôi mười đấy. Ngôi mười đấy. Đó. Đấy. Đó. Thế như vậy ngôi mươi thì chúng ta phải chia, chia nó ra và chúng ta lấy cái ngôi mươi chúng ta để vào sau cái động từ đa vài này. Em hiểu đấy. Đó. Chúng ta sẽ để cái chữ mươi là trước đấy. Đó, mươi. Đấy, chỉ có điều nó sẽ không có cái chữ mươi đó, đấy, nó không có cái chữ mươi. Đấy. Đó. Thế chúng ta sẽ cùng nhau xem nào. Ramon, давай поедем в воскресенье завтра. Đấy. Chúng ta sẽ có các ví dụ đa vải hoặc là đa vải chế, đa vải chế. Tiếp theo đó là cái gì đó đấy, đa vải chế đấy. Đa vải payedim, đa vải payedim
За город, да? Давай пойдем. Пойдем в кино, да? Давай поиграем в теннис. À, chúng ta sẽ cùng chơi tennis đi. Đấy. À, давай споем. Đấy. À, давай споем песенку. Песенку. À, chúng ta sẽ cùng hát một bài hát đi. Давай споем. Давайте споем песенку. Đấy. À, давай còn gì nữa? Có thể là gì nữa? No. Давай пообедаем. Давай пообедаем. Вместе. À, chúng ta cùng đi ăn trưa với nhau đi. Đấy. À, đó. Pa bia đêm. Vậy thì chúng ta thấy rằng là gì? Tất cả các động từ mà đứng đằng sau cái từ da vai che này đều chia ở ngôi mươi. Nhưng mà phải với điều kiện đó là động từ thể hoàn thành. Hay chưa? Đấy. Động từ thể hoàn thành và chia ở ngôi mươi. Đó. À, da vai. À, bạn nói là gì nào? Trả lời thì trả lời như thế nào? Nếu người ta mời mình, da vai pa đêm воскресенье загород. Trả lời. Da vai. Hoặc là da vai pa đêm. Đấy. Hoặc là было бы неплохо. Было бы неплохо có nghĩa là gì? Ồ, à, giá mà được như thế thì tốt đấy. Было бы неплохо. Было бы хорошо. Đấy. À, было бы хорошо. Đấy. À, đó thế vậy thì ở đây có câu trúc было бы. Đó là câu trúc giả định đấy. À, em thấy là gì? À, khi mà chúng ta nói đến những cái câu đó thì cái ngôn ngữ chúng ta nó phong phú và sinh động đấy. À, было бы. À, хорошо. À, đấy. Было бы хорошо. Thế gì nữa? Отлично. Отлично. Đấy. À, было бы хорошо, было бы отлично. Đấy. À, đó, ví dụ vậy. Đấy. Đó. Thì đấy là cái câu cảm thán. Вот так. Так. À, câu tiếp theo. Anna. Хочешь пойти в кино? Anna. Cậu có muốn đi xem phim không? À, trả lời. Конечно. Lẽ dĩ nhiên rồi. Đấy. Hoặc là gì? С удовольствием. Hoặc là очень хочу. Đấy. À, очень хочу. Вот так. Вот так. À, thế bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem à, câu ở đây. Ở đây à, chúng ta sẽ bắt đầu học về cách 6 đấy. À, ở đây cách 6. Cách 6 của chúng ta đó là câu hỏi о чём. О чём. О чём они говорят? Động từ говорят đòi hỏi bổ ngữ ở cách 6. О чём они говорят? À, ngoài говорят ra còn có gì nữa? О чём они рассказывают? Рассказывают. Они рассказывают. Они пишут. Đấy. Они читают. À, đều có thể sử dụng ở cách 6. Đấy. О чем они рассказывают? О чем они пишут? О чем они читают? Đấy. À, đó. Вот так. À, thấy chưa nào? Đấy. Вот. À, о чем они говорят? Они говорят о новом мексиканском фильме. Họ nói về một cái bộ phim mới của Mexico. Của Mexico. Đấy. Mexicanscom. À đấy. À đó. Chúng ta nhìn thấy đây là gì? À, film là danh từ giống đực. Và người ta khi ở cách 6 đứng sau giới từ o. À, thêm đuôi ye. Yeah. Đấy. Tính từ thêm đuôi om. Mexicanscom novum. Đấy. A comen du mayet. Cậu ấy đang nghĩ về ai vậy? A comen du mayet. On du mayet. Cậu ấy đang nghĩ về a. À, mà là đôi, đôi ôi, красивой девушке, đấy. À đó, cậu ấy đang nghĩ về một cô gái trẻ và đẹp để cậu ấy thêm vào cái bức tranh của cậu ấy, đấy. À đó. À thế vậy thì chúng ta thấy là danh từ à, ở giống cái девушка chuyển thành девушке có đôi ye, yeah, đấy. Và tính từ có đôi ôi, красивой, đấy. Молодой. О чем они рассказывают? О чем? À, chôm anh rascazuvayut. Họ đang kể chuyện về những chuyện gì vậy? Ở đây có một tên cướp biển và một ông thuyền trưởng. Đây cũng là những người mà đã từng trải đấy. À, chôm anh rascazuvayut. Họ đang kể về chuyện gì vậy? Anh rascazuvayut o raznykh stranakh. À đó. À, thế ở đây chúng ta nhìn thấy danh từ số nhiều sẽ có đuôi akh và tính từ sẽ có đuôi ukh đấy. À đó. Thế vậy thì à, đó là gì nào? Đó là hôm nay chúng ta xem, bắt đầu xem về danh từ và tính từ ở cách 6 đấy. À đó. Thế phần tổng kết thì chúng ta sẽ xem ở trong giờ hôm sau. Thì bài ngày hôm nay chúng ta sẽ tạm dừng tại đây. À, cảm ơn em và chúc em học tốt nhé. Так. Хорошо. Ладно, спасибо, до свидания. Спасибо, до свидания.